Looks like my lights are good. Kiva olla skuulla Bean. Hän elsi kerralla tuossa skuulla sisäsi. Ja että siipä siivuna vahtnis. Vahtnis. Robert. Oh, hetna. Og meðan ég var þú, þá kom líka bara eitt, já, bara eitt besti svona knattspyrnu hæfileika strákur sem ég hef nokkuð að spila með. Hann var í fellaskóla með mér og heitir Einar. Og hann er tveimur árum, hann var í ágang með Atla og ég man bara að þegar maður var að skipta í liði þá var hann alltaf fyrstur. En þó hann væri alveg ógeðslega góður þá gaf hann alltaf boltan og var aldrei að einoka boltan, það var aldrei þannig og þú veist eins og var oft með hann í stróka sem að voru mjög góður. Já, hann var svona óengjarn og hann var bara í leik, hann bara fannst þessi leikur gerðið skemmtilegur og ég hefði sagði ef hann hefði fengið bara að vera í fótbolta og læra svona bara ok, þú ert bara að vera búin með þetta allan og þú 16 ára, þá ert allan að vera búin að læra basic í tungumálum og í sögu og annað og eðlisfræði og hérna starfræði og í sálfræði eða svona hvernig get ég stjórna huganum? Ok, hvernig get ég, ef þú vilt gera þetta, sest þið niður, loka augun, hugsaði með sjálfum við þetta, segja þetta oft við þig, segja þetta við þig á hverju kvöldi í 10 daga eða eitthvað, þá gerist þetta, eða börn vita þetta, og vita það að þeir eru að fara í einhver kvíða, ofsakvíða eða eitthvað, eða einhver maní eða bara í rólega, þú veist hvað gerist þetta, þú veist að og það bara fara að prófa eða nú þarfst að tæma hugann og það heimst að það sem þarfst að tæma hugann og bara hugsa já, bara eitthvað atriði sem við getum verið mjög þakkláttur fyrir foreldrarnir og bróðir eða hundinn börn vita þetta og kunna þetta eru búin að læra þessa aðferð frá því voru 6 ára þá færi börn ekki í einhverjum ofta ótta og bara svona úrgi að fara að hlaupa að kaupa fíkniefni eða ætti foreldra sem taka utan þau og hérna kunna það að slaka á og þegar þau eru erðalaus að fara út í fótbolta eða út að hjóla eða koma heim döð þreyttur og fara að sofa. Ég sagði það einmitt við hann, hann var að tala um hann væri mjög mikið uppi og væri lengi og ég sagði já það kom nú allir niður og það var nú alltaf eitthvað svona frekar já, hann myndi meina að hann kæmi ekkert, færi ekkert niður sko en ég þekki þetta alveg með mömmu mína og hérna með marga vini mína og hana og bara fyllt af hólki sem ég kynst í leiðinni að Dóri sem var að vinna með mér og hérna sem var við verku og þetta er bara hausinn er á alltaf miklu hraða og þeir viti ekki hvernig þeir eiga að hægja á honum og róast að þeir mögum bara verið gefna töflur til þess að gera þetta og hérna við höldum frá maður lítið þá höldum maður bara að það sé ykkur annar á stjórnarsöldu og við séum bara að við gerum við töflu og veist það er alveg það var
versta sem hún getur gefið barni sem hann í þessu. Að fara að segja því að taka töflur og þá ertu bara að segja því að þetta sé ekki ykkar höndum, þetta sé bara taflan og já, hún virkar ekki, það bara fokt, sko. Þessi tafla er bara til að deyfa allt, gera mann, minna mann sjálf, eða veist. Þú ert bara, svona, já, ódýri útgáfa á sjálfum þeir. Og það er einmitt að þú færi þessar töflur, þá gerir ekki neitt svona, án þess að vera búin að hugsa það alveg í detaila, alla vinkla og þegar þú ætlar að segja það, þá er það orðið löngu, það er ekkert lengur. Já, það er bara orðið of seint, þú veist, þetta er. Þetta er bara, ég er alveg vissi það. Ef að, þeir sem eru að eina geðdeild og annað, fengi stuðning frá foreldrum sínum og fjölskyldunum sinni, það er rætt um þessi mál sem að koma fyrir í æsku, sem að hefur verið þagað. Og fólk bara heyrðu, já, ég sjá eftir þessu allt mitt líf og ég aldrei bara segja það. Ég veit að ég kendi þér en vissi að allan tíma þetta var mér að kenna en að byrst afsvöld og bara, að það veitir allir í hugskiðinu. Það er bara, það er tífla á tá í kringum svona atvik af því að það getur komist upp, en þau er ekki neitt. Þessi atvik er ekki neitt, þetta er, þessi atvik, þessi þöggun er að halda okkur niðri. Og það ættu bara allir að, eiga vín, bara byrjaðu að opna þig, hann opna sig, þetta er bara þannig. Þegar ég opna með fólk, þá opna það sig við mig. Og ég hef ekki heyrt neitt sem að, þú veist, erum búin að segja mér frá í dýftu lindamálum og það sem að hefur valdið þeim mestu margir hverju á sættum það, myndavari. Og það er ekkert eitthvað sem ég er bara, já, það, þú veist, ég hugsa, það er ekkert eitthvað. Mér finnst allt bara að vera mjög smávægilegt og eitthvað sem skiptir engu máli. Og við erum að útloka þetta og koma þessu frá, bara klára þetta, segja þetta. Og bara bóka þetta sem klárað, þú veist. Að það er ekki búið að klára málin þegar allir ákveða þegja. Það er ekki, og við erum bara, já, það er bara heilbrigt að viðkynna mistök og spáði í því. Þegar einhver horfði að vitna því að einhver viðkynni bara, já, blessa, veist maður, ég var rændi hérna á veskinni á systur minni á 15 ára maður eitthvað og fór út og datt í það og bara, veist, já, ég bara, já, það er bara að segja frá einhverju, ég hérna, já, þá, þú veist, þá bregður mann svolítið fyrst, en svo er mann alltaf að hugsa það, bara, hvað þetta var töff. Þú þetta er töff. Það er að ég oft ekki hana gillinaði maður. Ég fæði alltaf hérna. Einhverju segir bara frá því. Ef hann að fá þetta, ef hann passar enginn heyri það, þá er hann að fela sig. Og Árman og Pétur og svona, þeir eru að líka syngt mér svolítið. Ef það er eitthvað svona sem hún trættir að koma stað, það bara sem er blautur, sko, Péturs, það bara labba hann inn í
gegnum allan hópin inn á kaffistofuna með þetta og bara byrja hvað blöytur. Já, ég eins og lóður raskat það, ég verði að nota blöytur. Þá var það bara að núla það einhver hvað kert grína þessu. Þetta var bara töff. Og það bara töff að skeina sem er blöytur. Spurði ég bara bönnin ykkur.